Allora, vi prighemu un felice Natale, chì vo siate tutti in pace, in salute, soprattuttu, pinsemu à voi tutti. Iè, pinsemu à voi tutti, soprattuttu eiu pensu à unu in particulare, si chjama Gilou. Gilou, sì tù mi... Torna, allez, Alex, ci hè l'ultima cusì. Ma poi micca scambià pà 2023, ci hè pochi ovi beddi, nò? Bon, aghju da dì cum'ella dice a me mamma, nò, felice Natale, pace è salute à tuttu u mondu dinò, perchè a pace è a salute ùn si sueta micca chè u 1u di ghjinnaghju, ma ancu pà Natale, è soprattuttu pà tutti quiddi chì ùn anu nimu è chì ùn anu micca a salute. Oh, tu casses l'ambiance, ma cousine, enfin, c'est l'ambiance, c'est pathos. È ciò ch'ella dice a me mamma, ma enfin, a to mamma, d'accord, c'est du pathos, là, ma cousine, enfin. Oh, ma la gente la parla, un pocu di felicità, un pocu di gioia. È infine, Alessandra, oh, scusa. Allora, pregu un felice Natale à tutti quiddi chì t'anu un Louis Vuitton, un Gucci pà Natale, tutti quiddi chì t'anu... È infine, pensiamo à voi tutti, è soprattuttu à i giovani, feti casu annantu à sti stradi, feti casu, andeti pianu, chì và pianu và sanu, è chì và sanu và luntanu. Et on dit chimique parce qu'on s'éclate pas en buvant de l'alcool, hein. Ouais, feti casu à u vostru fegatu è à a vostra salute, tutti sti giovani. Feti casu à i vostri mammi è à i vostri babbi, soprattuttu, chì sò in pinseri in casa. Allora tù mi dici pathos, pathos, è quì face a paura à i parenti. Ma infine, hè impurtantissimu, Alessandra. Nò, ma voilà, cum'è tutti l'anni, Fifina. U nostru Natale finisce en pugilat. Voilà, avà ci li dichemu. Felice Natale à tutti, tutti i bambini. Felice Natale à tutti. Felice Natale à voi tutti. Felice Natale. Vi tenimu cari. À prestu, à un antru annu.